Jamba Bojang o Burbutuko. Jula, jula, jula. Animbara, animbara. Jula folo bannaalu. Jula wooro le Mandi Jalol sitiri jijaŋ. Ɲaariya Ba Danso, Karum Mamadi Fofana. Kumukudu Mamadi Bayo, Tamaga Yondiki Adabo. Assalamu alaikum. Mennu ye a loŋ ko wolu le ka lamoyi Old Badibula Political Hour la meŋ ka soto King FM Radio to jaŋ, 94.7 digital FM, meŋ ye a loŋ ko a be ali ye along the Kombo Silla Drive Highway in Tallinding. M be ali bee kontoŋ na, m be ali tentu la, m be ali jayi la. Old Badibula entire executive soolu, m be i bee kontoŋ na, m be i tentu la, m be i jayi la. Mennu ye a loŋ ko i be Gambia jaŋ, aniŋ mennu ye a loŋ ko i be Gambia ye banta la, n na moderator baalu. Mennu ye a loŋ ko waati waati itolu le ka tara ɲiŋ platform o to jaŋ, meŋ mu Mister Suleiman Dampha ti. M be a kontoŋ na, m be a tentu la, m be a jayi la, bii a buloo mutata baake, wo ye a saabu a maŋ naa platform o to jaŋ. Mister Sirifo Njai, meŋ ye a loŋ ko ate le mu the co-moderator ti for this program. M be a fanaŋ kontoŋ na, m be a tentu la, m be a jayi la, busy o keeɲaa la itolu maŋ naa. Bii i ye nte faŋo kundiŋo buuɲaa puru ka naa, puru ka programme o ɲiŋ ka moderate, meŋ mu nte faŋo kundiŋo ti, Sidi Njai UDP, meŋ ye a loŋ ate le mu KMC la Regional Youth Secretary ti in KMC jaŋ. M be ali bee kontoŋ na, ŋa ali tentu, moo wo moo ye a loŋ ko i ka i la waatoo taa aniŋ i la energy puru ka ɲiŋ political hour lamoyi, meŋ mu Old Badibu, UDP Old Badibu political hour in King FM radio. N na studio kono bii, alhamdulillah, ŋa moolu soto jaŋ, mennu ye a loŋ ko bii kacaa be kummaa la baa, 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 baake. Foloo foloo, meŋ mu Mister Wandifeng Mbye ti, Mister Wandifa Mbye, ate le mu campaign manager ti Latrikunda Sabiji constituency, and also ate le mu deputy PRO ti for North Bank region. Wo le mu Mister Wandifa Mbye ti, ate be n fee studio kono jaŋ ne. Pa Sonko, ali ye a loŋ ne, UDP la karoo la, meŋ mu Mister Pa Sonko ti, a fanaŋ be n fee studio kono jaŋ ne. Pa Sonko niŋ a naata security la karoo la UDP, ŋa a loŋ ne a niŋ a la katakuwo meŋ ti, a semboo warata baake jee le, wo to ŋa Pa Sonko fanaŋ soto studio kono jaŋ. Ŋa Kamara Baa ko, Bakari Kamara, a fanaŋ be n fee studio kono jaŋ ne, mennu be a la platform o juubee la, meŋ mu Kamara Baa Official ti. Today on King FM, m be a yitandi la ali la ko we on live, for this program. Ɲiŋ programoo meŋ ye a loŋ ko a be ke kaŋ jaŋ, meŋ mu Old Badibu platformoo ti jaŋ. A be taa kaŋ live on Camara Bako platform. Moo wo moo ye a loŋ ko doroŋ i la mobiloo be i bulu, niŋ radio te i bulu, i si taa noo le live Camara Ba Official, puru ka ɲiŋ programoo juubee. Woto bii, ŋa luntaŋbaalu mennu soto janniŋ ka continue kacaa la, Mister Wandifeŋ Bai, ŋa i bula i niŋ baadiŋolu ye, i ye bisimilla. Abaraka, auzubillahi mina shaitan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Mister Njie, ka i tentu, ka i jayi. Ka a fo ko ka Ala tentu, ka banku dunkuwo bee tentu ka i jayi. Ka foloo foloo kontondoo foloo presidentoo la, President Adama Barrow. Ka n na party leader kontoŋ meŋ keta His Excellency Alhaji Ousainou ANM Darboe, Secretary General of the United Democratic Party, flag bearer 2021 presidential elections, President in waiting of the Republic of the Gambia. Aniŋ fanaŋ ka all other political party leaders ka i kontoŋ, wo leŋ genuine political party leaders, ka wolu kontoŋ, ka Imam Ratib kontoŋ, Bishop of Banjul, ka a kontoŋ, ka n karamoo kundankoolu bee kontoŋ, n karamoo Kansankuŋo Jaabi Gazamba, m be a kontoŋ na aniŋ Dabo Kunda, Ɲaama Dabo Foundation, n na kalifoo, m be i bee kontoŋ na, baamuliriɲolu, ka a fo ko n na Banuwa Dabo, wo mu n na, wo le ka walaa bo n ye, wo le ka n karandi Bayi Sini Mimaral. M be a fanaŋ tentu la ka a jayi. Ka Gambia banku dunkuwo bee kontoŋ, komiŋ Sidi ye a fo ɲaameŋ, Old Badibu Airtime le, Mo Lamin Eldiba, aniŋ a la kafoo moolu, mennu be diaspora aniŋ Gambia jaŋ, wolu le ka ɲiŋ programoo anchor jaŋ King FM. Ka a fo ko muŋ ne mu ɲiŋ programoo daliiloo ti, wo leŋ puru ka United Democratic Party, UDP, i la hamenkuwo niŋ i la ŋaniya kuwo meŋ ti ɲiŋ bankoo kaŋ, aniŋ meŋ be i bulu, inshallah, 2021 niŋ i ye bankoo mara, i ɲanta a taamandi la ɲaameŋ, wo le mu ɲiŋ programoo la daliiloo ti. M be n naaɲoo kontoŋ na Pa Sonko, ka a bisimilla platformoo to, aniŋ Camara Bako, ka a fanaŋ tentu ka a jayi for taking us live today, duniyaa bee be n juubee kaŋ. Thank you so much, Mister Mbai. Ŋa Pa Sonko fanaŋ bula, lamoyilaalu wo, a ye kontoŋ foloo. Yes, bisimilla. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على خير خلق الله نبينا مصطفى الكريم. Ŋa moolu bee kontoŋ, lamoyirilaa la moo be daa wo daa, ali si hakatu domandiŋ, kaŋo be kuliyaariŋ because n ka bo naŋ meeting doolu la teŋ where I was the moderator. Wo le ye n kaŋo muta domandiŋ. Bari butuŋo, moo wo moo be lamoyi kaŋ daa wo daa, biriŋ Gambia fo Gambia ye banta la, ŋa ali bee kontoŋ, kontoŋ seneŋolu, na kontondiroo m be a kerekere kii la n na party leader kaŋ, His Excellency Honorable Alhaji Ousainou Numukunda Darboe, aniŋ a la dimbaa bee, aniŋ a la political dimbaa fanaŋ bee, ŋa i bee kontoŋ, ŋa i niŋ baara, ŋa i tentu. Moo be daa wo daa Gambia, i be UDP, i be siiriŋ ɲiŋ bankuŋ kaŋ, i te Gambia wo, hani i be siiriŋ bankuŋ, i maŋ tara UDP, ŋa moolu bee kontoŋ, ali toolaa niŋ ali kontoŋ, ŋa n na ɲoominkoolu kontoŋ, baawo nte bota Ɲoomi le, Sidi, of course, fo ŋa ɲoominkoolu kontoŋ, because ŋa a loŋ ɲiŋ tembeŋ i be lamoyiroo la a ɲaama, woto kamma, baawo issue doolu be jee, fo n si wolu fanaŋ fenke jee. Bari butuŋ Camara Ba ŋa i kontoŋ for taking us live, butuŋo, na kontondiroo bee suutoo tili, na moderator baa faŋo, Alhaji Sidi, na kontondiroo baa la Wandifeŋ, ŋa i la kontondiroo joo, ŋa moo bee kontoŋ, moo wo moo be daa wo daa, i ka a fo ɲaadii, ŋa n na commander kontoŋ, Commander Jassong, of course, the UDP security commander Jassong. Thank you. Ŋa a kontoŋ, ŋa a niŋ baara baake. Thank you. A baraka baake. Silaŋ kome waatoo te jee, bayiri n na waatoo taata domandiŋ. Mister Mbai, n se duŋ programoo kono, i be ke la moo foloo ti meŋ ye a loŋ ko m be i ɲininkaa la ɲiŋ kuwo la. Bayiri UDP as a political party, ŋa a loŋ ko since the inception of the party, n ka kuu jamaalu le moyi meŋ ye a loŋ ko wolu mu tuumiri kuwolu le ti. Bii, UDP la karoo la, fannaalu la sako mennu ye a loŋ ko wolu le ka ke fitina kumakaŋ foolu ti. Bayiri niŋ hakiloo be a kaŋ nuŋ koomanto, ŋa some political party leaders doolu moyi le meŋ ye a loŋ ko i ye kumalu fo, mennu ye a loŋ ko niŋ i ye a juubee, feŋ ne meŋ ye a loŋ ko daali tuumiri kenseŋo lemu, UDP la karoo la. I ye a mura ite ye muŋ ne soto i ɲanta meŋ fo la wo to? Sidi, a baraka. Foloo foloo, n na party leader Alhaji Ousainou ANM Darboe, aniŋ United Democratic Party, Sidi, ite ye a loŋ ne biriŋ safo 1996, meŋ kaŋ ka bankoo ɲini, wo le mu tooɲaa ti, aniŋ wo le mu seneyaa kono ti, aniŋ wo le mu banku ɲiniɲaa ti meŋ ye a loŋ ko duniyaa kono ŋa wo le tara banku ɲininnaa kendoolu la. I si bankoo bondi, i te a bondi la fitinoo kono aniŋ keloo. Niŋ ŋa a tara United Democratic Party mu fitina party ti nuŋ, de nuŋ Gambia marata juuna le. Tooɲaa ti. Yes. Bari niŋ moo le be ɲoo la, mais fitinoo maaru fo a ye wo le tili la. United Democratic maŋ ke fitina party ti. Mala yaamari kaŋ ti la sanji 20 Seedeyaa la is in records. Ka a fo ko ka UDP tooɲee. Woto bii meŋ be keriŋ bankoo kaŋ, biriŋ UDP ye keloo ke fo bankoo firiita. Moo wo moo niŋ a diyaata i ye, meŋ diyaata i ye i si a fo. Alhaji Ousainou la muɲoo niŋ a la sabaroo kono, fo a ye bankoo bondi, n futata bii ma. Wo le ye a tinna kuma te i bulu. Yahya Jammeh 1996, biriŋ UDP ye a overpower in the political arena, a ye kuma dantaŋ, a ye wo le taa. Bari media be a la disposal. Wo le mu sii party le mu, i be sii fataŋ fansoo le la, i maŋ beteyaa. Ɲiŋ kumoo a ka ɲiŋ dammaa le fo. Siyo kuleyaata hadamadiŋolu bulu baake. Yaa, moo ka wo le kele, a ka i lamoyi le. Bari Alhaji Ousainou la muɲoo niŋ sabaroo kaŋ, a niŋ a taaɲoolu, i muɲa daameŋ, Gambia bee ye a loŋ ko UDP maŋ naa sii keloo la. I ye a loŋ fo Yahya Jammeh le mu sii fataŋ fansi la number one. Biriŋ a maŋ siiboo boyi moo bee kaŋ. Wo seneyaata. Wo smear campaign le naata tara ɲoo la bii, kaatu Adama Barrow jawuyaata wo niŋ UDP teema. Alhaji Ousainou maŋ Adama koŋ, UDP alifaa kiliŋ te jee meŋ ye Adama koŋ. UDP la sistemoo maŋ moo wo moo koŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari i la sistemoo mu Gambia Republic o londoo le ti, aniŋ ka Gambia bondi mamoolu ye a duŋ bulu ɲaameŋ. Adama Barrow porta ka Republic o ka wo le waafi. Ka Gambia buruka. Ka a ke banku ti duniyaa banku namanaŋ ke meŋ ti. UDP be fight against wo lem, Gambia diŋolu ye wo le understand. I naata in their hundreds, hundreds, hundreds of thousands. Bituŋ n niŋ mennu be ɲoo la in the political field, i ɲaa ye wo le je. Biriŋ Adama fanaŋ niŋ a la moolu masilanta, bari itolu le ka a fo wo baake. I ye slogan kiliŋ ne taa. I ko ko Yahya Jammeh wo le kaŋ fanaŋ wo use. Ko UDP mu fitina party le ti. Just very interesting. Yeah, so. Bari moolu maŋ sii noo, because Ala ye m maakoyi bii, kibaaroo janjanta le 100%. Adama mu president le ti. Alhaji Ousainou ka maaɲaa meŋ ke niŋ Adama wo ke, ɲiŋ bankoo si tenkuŋ, a moolu si kuluu. Tooɲaa. Kaatu Ousainou hani a la party diŋo, meŋ ye a loŋ ko a maŋ i bula a la, i ye kuma fo meŋ maŋ ke siloo ti, a ka a fo le ali kana ɲiŋ fo, m maŋ ali bula a la. Niŋ Ousainou mu fitina bondilaa ti, aniŋ moo mu meŋ ye a loŋ ko a ka maaɲaa jawuyaa le yaamari, woto Ousainou dambeŋo warabaata le de. Wallahi, wallahi. Maaɲaa meŋ be ke kaŋ Ousainou la ɲiŋ bankoo kaŋ, i nene ka Ousainou mamariŋo moyi. A diŋo, a baadiŋo, a be moo jaabi la ɲiŋ bankoo kaŋ. Hani. Medialu kono. Hani. Niŋ i ye a la Facebook jamaane, jamaane leetar kayitoolu juubee, kumakaŋ jawu baa le fo ka Ousainou ma de. Meŋ niŋ politikoo faŋo maŋ kiliŋ. Woto Ousainou ye a la dimbaayaa kuluu daameŋ saka a la party. Bari i ka UDP tuumi area meŋ na, UDP maŋ kuu noo wo to. Niŋ i futata koridaa ko, niŋ a tara dindiŋolu be ɲoo baanewo la, niŋ ite ko koridaa mu koridaa jawu le ti, koridaa tewo maŋ beteyaa, i be tooɲeeroo la. Parce que koridaa tewo diŋolu le wuluu, a be i tarbiya kaŋ, a be i kuluu kaŋ. Wo kono, dindiŋ doo si bandoo ke noo le, koridaa tewo le ye a bula wo la baŋ? Hani. Koridaa tewo le ye a bula bandoo la baŋ? Hani. Thank you. UDP, niŋ moo ye mobile taa naata a ka a daatu. A ko ntolu UDP-nkoolu, m be ke la teŋ, ŋa ke teŋ, ŋa ke teŋ. Ŋa mune noo a ma? Parce que a be a fo kaŋ daameŋ, m maŋ a kalamuta. Bari a ka ntolu la militantoo le mu a ti. Bari patiyo hani ɲaamaatoo buka a bayi. I sulata le kate kesoo la. Ɲaatonkoolu ye mune noo, wo le ka yaamaroo dii ali kana ɲiŋ ke. Bari patiyo fanaŋ, Gambiyankoolu si a loŋ ko patiyo la kumakaŋ ka bo bundaa kiliŋ ne la. Wo le mu patiyo la structure, aniŋ a la administrative structure ɲiŋ. Saayiŋ kuma wo kuma maŋ bo Seedy Njie daa, KMC youthsolu maŋ wo fo. Pa Sonko maŋ meŋ fo, UDP security, UDP la internal security maŋ wo fo. Maŋ fo kana kuma moyi le baŋ? Woto niŋ militant doo ye kuma fo meŋ ye a loŋ ko moo maŋ a bula a la, wo maŋ ke UDP la kaŋ ti. Ok. I ye wo kumakaŋolu le taa ka UDP frame wolu la. Bari Ala ye a laɲini ne bii jamaanoo moolu be kalamutariŋ. UDP ɲoŋ kayira patiyo te ɲiŋ bankoo kaŋ. Nduŋ ate le mu pati ti meŋ ye a loŋ ko inshallahu a be ɲiŋ bankoo samba la destiny to meŋ ye a loŋ ko Gambiyankoolu be sulariŋ wo le la. Woto wo la wo kumoo jaaboo mu meŋ ti, wo le mu ti ko smear campaign le mu. Meŋ ye a loŋ ko Yaya Jammeh ye a start le. Bari bii, Alhaji Ousainou be jaŋ ne, bari Yaya Jammeh be Equatorial Guinée le de. Moo duŋ fanaŋ si laa divine intervention, wo le Ala la kuwo ti. Duniyaa, tooɲaa le ka loo de. Faniyaa ka mee miniŋ miniŋ na le. Niŋ a tara Ousainou Darboe be niŋ tooɲeeroo, de niŋ Ousainou be tara banta bii. Bari Ousainou, Yaya Jammeh sanji 25, Ousainou le. Yaya Jammeh le. Aniŋ bii a la darijoolu, dawloolu be saŋ. Woto aluŋ ka UDP diŋolu niŋ Gambia diŋolu, ka wolu le sondomoo sabatindi. Ka a fo ko freedomoo, UDP ye wo le kele puru moolu ye tara i faŋ bulu. Woto kuma siifaa bee, i be a bee moyi la le. Bari i ye ɲaa loo sinkumbaa kaŋ, i ye a loŋ ko n ka daameŋ bayindi, n ka naa futa jee le. A baraka baake. Thank you so much, Mister Mbye. Ŋa naa Pa Sonko kaŋ, bayiri patiyo ye motoo, patiyo ye miiraalu dadaa, a ye kuu tabi meŋ ye a loŋ ko a kummaata baake. UDP la motto, niŋ i ye a juubee, justice, peace and progress, wo le be jee. A fele ko incident nana soto, meŋ ye a living witness to it. Ite mu moo le, a daa kata i ɲaa la le. Bari n lafita i ɲininkaa la meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko, feŋ ne meŋ ye a loŋ ko UDP la kafoo kono a be jee, komeŋ ŋa meŋ fo i ye, meŋ mu UDP la ɲiŋ sinkiri bere saboo ti, meŋ mu justice ti, peace ti, meŋ mu kayiroo ti, aniŋ progress, meŋ mu yiriwaa kuwo ti. A ka munta ali la Kanilai taa, kuwolu keta ɲaameŋ, ali ye feŋ ne taamandi meŋ ye a loŋ ko patiyo be sujuriŋ wo la, aduŋ patiyo fanaŋ ka taama wo la. I se a fo moolu ye wo mu muŋ ne ti? Thank you very much, Sidi Njie. N kontaanita baake, n jusoo laata baake i la wo ɲininkaaroo la puru ka a jaabi i ye. I ye kumoo daamuta daameŋ to, wo le mu UDP la lonkaŋ buloo niŋ i naata kayiroo la aniŋ tenkuŋo sabatindoo bankoo kaŋ. Aniŋ moo bee ɲanta ka i faŋo fanaŋ soto niŋ i be bankoo kaŋ. Bari ɲiŋ naata ke niikuyaa kuu baa ti, ntolu be n na wuloo puru ka taa rawunoo la, puru ka taa ka muruŋ muruŋ ka n na voter registration agentolu ka i juubee, mennu be siiriŋ ɲiŋ dinkiraalu to bankoo fannaa karoo bee la. Yoo, bari muŋ ne naata naa ke, IEC ye luwaa le landi. Luwaa meŋ ye a loŋ ko moo bee ɲanta taama la niŋ wo luwaa la. Wo le mu moo niŋ parti la kulooroo maŋ ɲaŋ na taa la registration center to. Ɲiŋ mu daliiloo ti meŋ ye a loŋ ko saratoo le mu IEC la a bondi, n na national campaign manager and the national campaign and organizing secretary meŋ keta Lord Mayor Talib Ahmed Bensouda, niŋ Karafa Sonko, niŋ party leader under his leadership, you know, a naata naa tandi la ko, look, ali si taa noo bari ali kana fo luwaa kooma. Baawo IEC maŋ soŋ moo le dendi ka duŋ meŋ ye a loŋ ko patiyo la koolaa le mu. Ali si dendi ka duŋ meŋ ŋa a loŋ ko aniŋ pati kulooroo. N naata a jiibee ɲaa wo ɲaa, ŋa koolaalu bee jiibee ɲaa wo ɲaa, n maŋ kuloori je, n si meŋ duŋ meŋ unique ta. Meŋ unique ta, niŋ a maŋ ke black ti. Black ti, yes. Wo le ye a tinna i ye n toolaa black, black. Bari n maŋ ke black, black ti, alors ɲaa jawoo ɲaama. Yes. Ŋa dendi ka fiŋo duŋ daliiloo meŋ kamma, wo le mu ɲiŋ ti n kana pati kulooroo duŋ. Yes, tooɲaa la, niŋ i ye a fo doo si a fo i ye ko bari ali be pati motoo le kono. Fo ŋa motoo taa ŋa taa. N be moto jumaa le taa la, baawo n mu patiyo fanaŋ diŋo ti. Wo le mu patiyo la motoo. Patiyo la motoo taa. Yoo, niŋ i ye korosiroo ŋa ɲiŋ ne ke. Wo le ye a kinnandi, n na alifaalu naata naa ɲiŋ miirali kendoo taa ko ali ŋa ɲiŋ, baawo niŋ i ye ntolu la alifaa juubee, i ye a loŋ baake. I be a loŋ na ko up to his last breath, a be luwaa buuɲaa la. Duniyaa bee sonta ɲoo la wo la. N taata n ɲorota Sidi. Fo fatoo to. Kamara Baɲo la saatoo. Fo Koyna. Fo fatoo to. Fo fatoo to. Fo Koyna. Fo Wuli. Daa wo daa. Fo Tumanna, Sandu. Kayiroo. Kayiroo doroŋ, ka n buuɲaa, ɲoo yaayaa niŋ Gambiyanoo le meŋ loŋ doroŋ. Ɲoo yaayaa niŋ ɲoo baakiliŋ faa kiliŋ doroŋ ne ka tara. Bari n maŋ a je n ɲaa la, baawo n faŋo le be jee, moo maŋ a fo n ye ko. N maŋ a je n ɲaa la, n maŋ a moyi fanaŋ ko. Ŋa taa ŋa futa raŋo to. Ŋa taa ŋa wandi feŋ bayi buloo muta, n ka a ye ko, ite maŋ ke Gambia, ite maŋ ke Senegal, walla i bota Guinée le, walla i bota Sierra Leone ne, n naminoo ke dulaa to. A mu tooɲaa le ti. This is the hard fact. N naminoo ke dulaa to. In fact, ntolu niŋ rantonkoolu faŋo be ka diyaamu. N ka meŋ ne ke, niŋ n futata, baawo alifaalu le be n na wo siloo kaŋ. Tooɲaa. Meŋ mu Karafa Sonko ti, aniŋ Ibrahima Diba. Ibrahima Diba. Niŋ n futata, wolu le ka ɲiniŋ, niŋ ŋa IEC nkoolu kontoŋ, ŋa alifaalu meŋ tara, hani bentaŋo to, komeŋ dulaa doo saatewo doo ka ke bentaŋo le, bantaba le. Niŋ n futata bentaŋo, ŋa alifaalu meŋ tara, n ka taa le ŋa i bee kiliŋ kiliŋ kontoŋ. Ŋa naa IEC nkoolu kontoŋ, ali la, i si i ɲininkaa, n na agentolu jumaalu le be n ɲe jaŋ. Walla a fintita le foloo, walla a maŋ futa naŋ foloo. Niŋ ŋa a tara jee, n si a kumandi, n niŋ a ye dende kara la, n ka bo kafoo faŋo kono le. Ibrahima Diba niŋ Karafa la ɲaatonkayaa koto, i si i ɲininkaa, ali be ɲaadii le, kori tana te jaŋ, yoo, kori ali maŋ problème soto, kori muŋ ne mu ali la koleyaa daa ti jaŋ. Ok, i ka naa yaamaroo meŋ laa wo kaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, ali kana sonka ke, ali kana kele ke. Ali maŋ tara wo la jaŋ. Ali be meŋ na jaŋ, wo le mu moo wo moo niŋ registerta, atolu maŋ laa meŋ na, ali maŋ laa a la banku diŋyaa la ko a sahata le, ali a too taa niŋ a la nomba doroŋ, si la nomba ɲiŋ. IEC nkoolu fanaŋ be d'accord wo la puru ka wo dii. Anduŋ ɲiŋ ne be taamariŋ bankoo bee kaŋ. Ŋa naa futa fo ŋa kiyaɲolu bee ke ka jii naŋ wo la ka naa Jimara, hani Julangel, n taata jee, Adama Barrow saatewo kooma jee, n taata jee. Anduŋ n dunta diŋ Mankabaŋ Kunda la ka naa, tana maŋ soto. Tooɲaa. N naata fo, ali naata fo Fooɲi, hani Fooɲi faŋ, ali ye saatee jamaa le maa. Saatee jamaa Fooɲi kono. N naata fo n futata fo Buyamu, wolu ŋa n laa Buyamu jumoo. Yoo, jumoo ɲiŋ biriŋ fanoo keta. In fact, wo jumoo niŋ Amadou Ɲaasi, APRC la parliamentarian, Amadou Ɲaasi. Yes. N niŋ a bee le be nuŋ Buyaŋ jee, n niŋ a domoroo ke ɲoo la jee, n kacaata jee, hadamayaa baa faŋo. Ŋa ɲoo buuɲaa jee, ŋa ɲoo horomaa jee. You know, so, soomandaa, n naata naa realize ko n ɲanta taa la Kanilai le janniŋ ŋa tambi, because i te tambi noo la, i naa fo block maafaŋo la, i naa muru. I naa muru. Ka taa Kanilai. No, no, no. So, wo le ye a tinna biriŋ n wulita Buyaŋ, baawo Buyaŋ niŋ Kanilai maŋ jamfa. Yeah, so. N drive back ta ka taa Kamfenda. N futata, n tonta, n dunta, n taata Kanilai. N futata Kanilai saatoo kono, ŋa soojari baadiyaa tara Johnson Kumba to, ŋa a miira military checkpoint to, ka taa Yaya Jammeh saatoo kono. Wo le mu Kamfenda. No, Kanilai saatoo. Kanilai faŋo. Ye soojari checkpoint o be jee. Biriŋ n futata, i ye n ɲininkaa, a ye n stop le, a ye n ɲininkaa, a ko n ye ko ali ka taa mintoo? N ko a ye n ka taa, n be registration monitoring ne la. N ka n na moolu le jiibee ka i sonsoŋ i be ɲaadii le, aniŋ kulutaa ka ɲaa, ko n ye ko registration center fele ɲaa. Soojaroo le ntolu direct. So n dunta jee, comme n kuma tariyaa fee, n futata jee butuŋ balambaayaalu naata ke bundaa to. Biri Ibrahima Diba le foloo jiita motoo kono ka taa ka registration, because registration bundaa ɲiŋ, i be koridaa le kono, koridaa bundaa be tawundiŋ. Biri Ibrahima ye a kuŋo loo jee doroŋ, ŋa a je fondikewo doo rosa, a taata loo bundaa to, a ko Ibrahima ye ko, ali ka taa mintoo? Ibrahima ko a ye, n ka taa registration center to. Ibrahima ye siloo daliiloo fo a ye. Ibrahima la ɲiŋ hadamayaa baa doroŋ, a ye a kontoŋ salaamu aleykum, a ye buloo tiliŋ a la, a ye meŋ Wo ye a ke kayira kanoo ti. A ye a ke masiibo. So kuwo datita teŋ ne, kuma kaŋ jawo ka bo naŋ daameŋ i buka a loŋ. Faŋolu niŋ jooraŋ koteŋolu niŋ beroolu niŋ dokuolu saatoo bee ka i be doolu tonto haabule, i be a fo la ɲoo ji tapirawo. Niŋ i ye wo fo doroŋ doo ye i tapi. You know, so kumoo siyaata, i be n fenke la jee, i ye nte ŋaŋa junku jee, i kara fa tonto haabu jee, dulaa dulaa. Futuŋo, bari butuŋ, ntelu sonta ko politikoo le mu. Baawo ntolu la alifaa ɲiŋ ka yaamari meŋ na wo le mu. Ɲaaɲaama. Ɲiŋ ne ye a kinnandi ŋa kuruwo niŋ tenkuŋo taamandi. Ali ye wo taamandi le, wallahi. N si n loo noo le ŋa walanteeri bulu. Kaatu moo meŋ ɲaa be tilindi la 1 meter, i ye i baa neŋ fo a jusoo ye laa, i ye a tu jee i te i la haajoo. Wallahi. Discipline daŋo dantaŋo. Kendeyaa maŋ tambi wo faŋo. Discipline daŋo dantaŋo. So, i la kuma be ɲaato fo ɲiŋ alhaaloolu hapunta. A baraka baake, Pa Sonko, comme ali ye a moyi, ate eyewitness le mu, ate aduŋ living witness le mu, a be ɲiŋ kafoo kono. Kuwolu taata ɲaameŋ, doolu taata ɲaameŋ, a be wo le fo kaŋ bayiri a kummaayaata baake le moo meŋ ye a loŋ ko kuwo keta a ɲaa la, a ye naa, especially on the radio pour ka kuwo doolu seneyandi jee. Alhamdulillah, ŋa a moyi le the co-chair of the interparty, meŋ keta Honorable Amul Ɲaasi ti, a faŋo ye a yitandi le ko right soto le to monitor process. Woto UDP a ka muŋ as a political party, hani saa a be a yitandi kaŋ Gambianoolu la le ko UDP mu party ɲontaŋo le ti ɲiŋ bankoo kaŋ. I te a niŋ party laa noo la, a looɲaa, i te a niŋ party muluyandi noo la, because IEC faŋo ye luwaalu mennu landi jaŋ aniŋ saratoolu ko political party lu ɲanta taama la wo la. UDP is the only political party meŋ ye a loŋ ko a be wo saratoolu timmandi kaŋ, a be taama kaŋ wo luwaalu fanaŋ la, a ka bula IEC nooma as an institution. Because UDP ye a loŋ ne ko without ntolu, IEC te dookuu ke noo la. IEC fanaŋ ye a loŋ ko without the political parties, ntolu fanaŋ as an institution, we are meaningless. Nafaa te n na. Niŋ political party lu te keeriŋ, nafaa te n na. Bari n suulata partiyolu le la mennu ye a loŋ ko, niŋ n ko n be sii noo la i be n tek-tek la. Niŋ n ko n be ke la ɲaadoo be ɲaama rek, partiyo ɲiŋ i be n tek-tek la. Woto UDP mu parti le ti meŋ ye a loŋ ko a ka IEC tek-tek a la dookuu kuwolu la, ka a fo i ye ko, hey, n fanaalu de, n niŋ alitolu le mu dookuu ɲoolu ti, n niŋ alitolu le ka kuwolu taamandi, woto niŋ a be ke la, a ye ke wo ɲaama. Thank you so much, Pa Sonko, i ye wo dulaalu meŋ seneyandi. Mister Mbye, hani saayiŋ ŋa naa i kaŋ, bayiri i ye feŋ karaŋ UDP la karoo la, sako niŋ a naata taarikoo la fannaalu. Ɲiŋ ka ɲiŋ moyi le, badaa wo badaa, moolu political party leaders olu doolu be jee mennu ye a loŋ i ka loo. Comme hani saayiŋ ka loo ka kumalu fo UDP la meŋ ye a loŋ ko definitely, Gambia bee ka agree, Gambia bee ka soŋ ko ɲiŋ kumakaŋo meŋ fota UDP la, a maŋ soto. I se muŋ ne fo noo la taarikoo la karoo la? Partiyo la loo niŋ bii teema, aniŋ ite la korosiroo to, UDP be taaramuloo meŋ taa kaŋ. Aniŋ wo partiyo le ye muŋ ne jiki siifaa, because niŋ i ye a je i be ɲiŋ ke la, ŋa a miira i be sobiriŋ kuu le la UDP la karoo la. I ye a loŋ, Sidi, a baraka. Pa, a baraka, i ye kumakaŋo seyiŋ kaŋ. Nduŋ i jarita i ye a seyiŋ kaŋ Gambiyankoolu ye pour i ye a lamoyi. I ye meŋ fo kuwo keta ɲaameŋ, i ye a seyiŋ kaŋ wo le ɲaama. Bari Sidi, a ka meŋ yitandi doroŋ, comme janniŋ m be naa i la question o to, ka a fo ko Amul Ɲaasi le jarita Adama Barrow ti. Amul Ɲaasi, wo le faŋo jarita Adama Barrow ti. Because Amul, as leader of the interparty, a fintita le ka kuma seneyandi meŋ ye a loŋ ko wo le mu bankoo la sartoo ti. Bankoo la sartoo, bankoo ka mara wo le la. Bari Adama Barrow maŋ Gambia bankoo la sartoo faŋo loŋ as president of the republic. Yeah. Nte ka malu baake le. Wo mu tooɲaa le ti. Look, Adama is our president. Anduŋ wo siiraŋo, niŋ i ye a je Alhaji Ousainou ka a buuɲaa, ate be siiriŋ a kaŋ. So ntolu, we are very unfortunate, unlucky. Bari nak, Gambia diŋolu meŋ be Adama maakoyi ka wolu le Gambia disappoint. Adama ye a naati transition o la. Niŋ i ye a je Halifa ɲolu, Alhaji S Dabo ɲolu, Yam ɲolu, i ye a loŋ ne Adama keta ɲaa wo ɲaa a ka naa transition ne la. Bari Adama maŋ naa mara la. I ka maraloo le loŋ, i ye naa ke maralilaa ti. Adama, ɲiŋ bankoo faŋo duwaa le n saabaŋ doroŋ, donu Adama be n kasaara la le. Bari alhamdulillahi, a te jee kari naani, puru ŋa ɲiŋ bankoo muta a buloo kono. Because, Pa ka meŋ fo, lamoyi, Adama Barrow, President of the Republic, meŋ ye a loŋ ko ate le marata ntolu la institution o la, custodian of the constitution, na status quo, a be Adama le buloo kono, as President of the Republic. A maŋ ke a niŋ a wuluuta le de, siiraŋo meŋ be a bulu, wo le ye wo mara. Niŋ wo ka loo, IEC ye sartoo dii puru patiyolu bee bankoo ye a ye. I ye a juubee i ye be registration ke kaŋ ɲaameŋ, horomoo niŋ buuɲaa kono, luwaa kono. Ite ka duniyaa kumandi, i ka baku ka a fo i ye black, black, thugs. I ka wolu kumandi as thugs. I ka a miira ko mu political jail ne ti. Adama, that is disappointing. Of course. Disgraceful for that matter. Malu baa le mu ɲiŋ bankoo. Wo mu tooɲaa. Alhaji Ousainou ka diyaamu komi bankoo president. Hani a kuyaa kuyaa a ka a kunuŋ. Ka yaamari diimaa dii. Wallahi. Adama, i ka West Coast alkaaloolu kumandi. I ka a fo ko moolu be yaa i kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. I ko i ye meŋ je jee, i namaa naa je APRC. I namaa naa je ɲaadi, PPP. Wala mennu ka yaayi. A fo a ye. Wo yaayoo daliiloo maŋ wo loŋ. A mistake ta le. Komi m be a to i ka meŋ fo political partyolu. Yes, sir. So-called political partyolu le bi jaŋ. A maŋ ke political partyolu le bi jaŋ. So-called. Wala naŋ ko m buka ɲaatonkoo bee kontoŋ. Partiyo doolu, wolu mu partiyolu ti. Because IEC maŋ a fo UDP dammaa ka a murumuru. I maŋ a fo UDP dammaa agentolu ke. IEC mu institution le ti. I lafita i be dookuwo ke kaŋ partiyolu bee le. Woto parti wo parti, i ɲanta i la moo kii la registration center le. Nuŋ parti wo parti, i ɲanta monitoring ke la le. IEC fanaŋ na independence niŋ i la dookuwo meŋ be a la puru a be ɲiiɲaa la duniyaa ɲaakoto ɲaameŋ. Wo le ye partiyo bula. Thank you. Saayiŋ niŋ Adama ye wo kuma tiɲaariŋo fo, a maŋ a fo UDP dammaa ma de. Niŋ i ko opposition, a maŋ ke ko opposition le ka naa ke, wolu le ka naa ke president ti. Wolu le ka naa ke mansakundaa fanaŋ. Opposition mu partiyolu le ti. Nduŋ a jarita le. Wo le mu partiyolu mennu ka a fo ɲiŋ meŋ be jee a maŋ a noo, ntolu le be a noo la. Nduŋ a ka a ke ɲaameŋ, a maŋ a ke a ɲaama. Woto a maŋ ke UDP dammaa taa. Yes. Saayiŋ muŋ ne ye a tinna niŋ Adama ye wo kumoo fo, UDP niŋ a maŋ fitina, i niŋ a maŋ ɲoo neŋ, a ka kumakaŋ filiriŋolu fo bankoo moolu ye. Woto niŋ a ye ntolu toomaa jee, walla niŋ a ye n na parti ɲaatonkoo maa, parti ɲaatonkoo niŋ parti militantolu, aniŋ parti la dookuulaalu, i ɲanta a jaabi la, jaabiri senu. Parti supportersolu ɲanta a jaabi la. Jaabiri senu. Woto niŋ wo jaabiroo keta, niŋ ite mu political party ti, walla ɲaatonkoo, i fanaŋ ɲanta naa la le i ye Adama jaabi. I ye a fo a ye i ka UDP nkoolu kumandi meŋ na, a maŋ ke tooɲaa ti, a maŋ ke sila ti. UDP nkoolu la monitoring team, i maŋ ke thugs ti. Nduŋ i maŋ taa layinoo to ka moolu la kayitoo muta i bulu. I be yaayoo meŋ na bankoo luwaa le bula a la. Nduŋ IEC ka i welcome le. Duniyaa moo fahamu la niŋ bankoo la institution meŋ fahamuta, i ka i welcome le. Yes. Ite parti ɲaatonkoo fanaŋ, i ɲanta wo saakula le bondi la. Thank you. Bari parti politique siifaa le be Gambia, ŋa wo je Gambia dammaa le. Kuu wo kuu niŋ a niŋ siloo benta. Bari niŋ a ye UDP feeboo, moo bee be i dee la wo la. A keta kaaba kuwolu ti de. Nuŋ ŋa meŋ je parti banku doolu kaŋ. Wala niŋ mansakundaa be taamandoo meŋ maŋ ke siloo ti, alitolu meŋ mu partiyolu ti, ali denta puru ka a yitandi bankoo moolu la, puru i si tombondiroo ke kuu kendoo la. Niŋ wo mansakundaa kuu wo kuu samba parti doo kaŋ, ɲiŋ parti doolu bee ka kafu ɲoo ma le. Komi amul ɲaa si a ke ɲaameŋ, ka a yitandi duniyaa moolu la ko a maŋ ɲaŋ na ke la teŋ, a ɲanta ke la teŋ. Sorry, yes, sorry, Pa, i lafita naa la, yes, I just want to comment. Wandi feŋ ka kumoo meŋ fo teŋ, very, very important. Very, very, very important kumoo la ko fo teŋ. You see, mansayaa maŋ ke komeŋ i ka tara siiriŋ, puru komeŋ a diyaata ite ɲaameŋ i ka a fo ɲaama. Komeŋ i la bulu kono feŋo, niŋ a diyaata i ye a siki, niŋ a diyaata i ye a laa. No, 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 no. I mu mansa ti bankoo kaŋ, i mu bankoo bee la mansa ti. Kuma be kuma to mansa buka finti i ka a fo. Pinkoolu alifaa kiliŋ te UDP kono, meŋ ŋa a loŋ ko a ye luntaŋolu koŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. A te keeriŋ. Alifaa kiliŋ te ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ meŋ daa nene loota ko luntaŋolu ye finti ɲiŋ bankoo kaŋ i seyi. I ko, niŋ meŋ be i daa ke la ɲiŋ karte foloo to ɲiŋ bankoo, n na mansayaa tomboŋo to, n na kaŋo ɲanta a karafa la meŋ ma. Niŋ m be a tomboŋ na, moo wo moo be i daa ke la jee, i ɲanta ke la bankoo diŋolu ti two ways. Either by birth or by naturalization. Kuu fula le be keeriŋ. I be ke la bankoo diŋolu ti, walla i ye naturalize. Kayiti doo meŋ be i bulu dulaa koteŋ to, i ye wo seyindi ko hani niŋ i lafita Gambia diŋyaa la, i ye tambi niŋ immigration na, i ye a topatoo a be ɲaŋ topatoo ɲaameŋ, wo temboo niŋ i ka ɲanta jaŋ ne puru i ye i daa ke n na mansa tomboŋo to, m be n na kaŋo karafa la meŋ na. Thank you. Ɲiŋ kummaayaata baake. Bari silaŋ meŋ naata ɲiŋ kuwo niŋ kuyaa warandi. Niŋ ntolu ko ɲaatonko le be m bulu, a be siiriŋ n na State House, m be a balundi la. a be taamoo taama la, ntolu le ka a joo. Ɲiŋ feŋ wo feŋ naata suula taa la, ate wo, a diŋ wo, a la moo, a la musu wo, ntolu le ka a bee ke. Feŋ maŋ naa ke wo la miiroo ti ko, siniŋ saama moolu mennu be wuluu kaŋ. Ntolu be wuluu kaŋ, wolu niŋ luntaŋolu le ɲanta ɲoo saba la i la bankoo kaŋ kaŋo la. Wo problème ti. Pa, in fact, you are right. Adama la kumakaŋo le meŋ yitandi. Wo le meŋ ti, komi ntolu mama ɲolu ye bankoo dii n na. Meŋ ye miira Sise Kuda ɲolu la. Ye miira Gaba Jahumpa ɲolu la. Ye miira Jesi Fayi ɲolu la. Ye miira moolu la mennu ye a loŋ ko Tomasi ɲolu, a tondi, mennu ye a loŋ ko they fight for the independence of this country. Ye bankoo taa 1959, ka a bondi tubaaboolu bulu, ka a duŋ ntolu bulu, Saa Dawda ɲolu. Ka ɲiŋ bankoo, ka a ke republic o ti. Republic o maŋ boyi Saa Dawda la jamaanoo. Republic o maŋ boyi Yaya Jammeh bulu. La ilaha illallah. Republic o be boyi la Adama Barrow la mansayaa ɲinoo la baŋ? Adama Barrow la lafi ka continuer ka tara State House, republic o boyi la wo le. Muŋ ne republic o ti? Duniyaa bankoolu, moolu bee kiliŋ, hadamadiŋolu bee kiliŋ. Bari nak, fo bankoolu si suuteelaŋo soto, Sidi. Wo mu tooɲaa. Biriŋ Amerika, fo Djibouti, fo ka naa ke Gunjur baadaa la. Bankoo, bankoo maafaŋolu ti de. Wo mu tooɲaa. Ntolu niŋ Senegal mu baa kiliŋ faa kiliŋ ne. Wallahi. I ye a loŋ saŋ. Hadamayaa to, wuluuɲaa to. Bari jaŋ mu Republic of the Gambia. Ye n colonize, biriŋ i ye baa nooma. I ko jaŋ nak, moolu siiɲaa, bisol ye a je ko jaŋ niŋ Senegal maŋ kiliŋ. Kiyaŋ be teŋ ne, Jaara be teŋ ne, Jimara be teŋ ne, Kantora be teŋ ne, Ɲaani bankoo be teŋ ne, Badib be teŋ ne. Britishoolu ye wo le kafu baajooyoo ma. Wo le keta Republic of the Gambia. I ye moo siifaalu meŋ taa jaŋ, meŋ siyaata i kono, wolu le Gambia ti. Moo wo moo naata i kaŋ, wolu le fanaŋ ye ite jiyaa wo luŋo la. Woto Republic of the Gambia, biriŋ flag o wulita United Nations, Gambia fanaŋ ye a la saratoolu le soto, a ka kuwolu meŋ taamandi. A mu tooɲaa le. Saa Dawda ye wo kele, Yaya Jammeh ye a kele, Pa Leman Singhateh ye a kele. Bari Adama Barrow loota. No, niyo kuyaata baake, Sidi. Ŋa miira n faŋo la, ŋa miira n mamariŋolu la. A ko, bankoo ɲiŋ bee le kaaɲanta jaŋ. Moo wo moo, niŋ a tara i naata jaŋ, moo maŋ moo saba jaŋ. N be kiliŋ. A ko bari, ka taa Senegal nooma ka a fo ka naa daa ke n na karte faayoo to. Fo niŋ ntolu niŋ Senegal bee maŋ ke kiliŋ ti baŋ? A ko n bee ka kini kiliŋolu domo, n bee ka dendika kiliŋolu duŋ, n bee ka maaɲaa kiliŋolu le. Ntolu niŋ wolu bee moo kiliŋ ne ti. Wo kumakaŋo from the President of the Republic. Wo ye immigration bundaa, a ye wo faŋo buruka le. Immigration. Department of Immigration. A ye wo buruka le. Because president la kumoo maŋ ke kumandiŋ ti, Sidi. Woto President Barrow, wallahi tallahi, nte buka a blame de. Mennu be a daa la, i ɲanta i miira la i diŋolu la, aniŋ n na saama. Bari ŋa meŋ fo, wo le keta comme President Barrow jaakalita le. Biriŋ registration o taata 700 and something thousand mark. Biriŋ a ye wo maa, a be 800,000 bayindi kaŋ. Adama Barrow UDP la gaɲoo je 600 and something thousand. Frustration o naata. Kijoo taata. Jaahaloo dunta. Ɲiŋ ne keta a la, wo le ye a tinna a ko a be Gambia Republic o waafi la. Because ɲaamaroo niŋ daaniroo meŋ ti, ŋa a loŋ ko ɲiŋ bee be tambi la le. Hani Ousainou Darboe niŋ a president a be baŋ na le. President Barrow president a be baŋ na le. Tooɲaa. Bari Gambia, Republic of the Gambia, ɲanta a sika la ŋa a dii n diŋolu la. Saama i fanaŋ ye i la luwaalu dadaa. Ɲiŋ bankoo ye ke Gambia ti. Senegal ye ke Senegal ti. Guinée Conakry ye ke Guinée Conakry, Guinée Bissau ye ke Guinée Bissau ti. Bari wo ɲaa niŋ i kaaɲanta foɲoo la, niŋ i kaaɲanta economy la, niŋ i kaaɲanta feŋo bee la ɲiŋ bankoo kaŋ. Comme paa ye meŋ fo. Bari luwaalu ye meŋ fo, ka republic o bondi ɲoo to. Niŋ i ka naa je, i be dookuwo la je, i keta alien ti, i keta luntaŋ. I ɲanta naamoo joo la le. Wo naamoo, wo le ɲanta ntolu la karambuŋolu maakoyi la. Thank you. Fo maŋ Dubai ɲolu je, UAE. A baraka. Niŋ i keta banku diŋo dammaa ti, luntaŋ la siyaa kamma la. Niŋ i keta banku diŋo dammaa ti, i ka i joo social welfare. Wo mu tooɲaa ti. Feŋ ne fo luntaŋo be dookuwo meŋ na bankoo kaŋ. Thank you so much. Woto ka i tentu ka i jayi paa, i ye wo dulaa to mee i ye a senendi. Mr. Mbye, a baraka baake, n be kaŋ koteke janniŋ n ka muru naŋ paa la karoo. Bii le keta final day of registration. Registration o fele a banta silaŋ. Bari ŋa a miira hani saayiŋ, dookuwo be n bulu. A keta ɲaa wo ɲaa karte fayoo, niŋ a siyaata sanji, sorry, kari 4 luulunjaŋ. Niŋ a siyaata kari 4 luulunjaŋ. A ka munta niŋ a siyaata kari 5 le mu, niŋ i be a konti la. A fele moolu registerta, bii le keta final close of the registration. I ye a miira muŋ ne ŋa responsibility le taa. Meŋ ye a loŋ ko ŋa a je ko ɲiŋ registration o ɲiŋ a ye taa a ɲaama. Aduŋ n ka ɲiŋ fo le ko mennu be dookuwo la IEC Gambia diŋolu le mu ti. Mennu be IEC Gambia diŋolu le mu ti. Woto Gambia la tankoo, meŋ si Gambia londi siloo kaŋ, meŋ si Gambia yuruwandi, ŋa a miira ntolu bee, ntolu niŋ itolu bee le ɲanta tara la wo kuwo ɲiŋ kono. Registration o fele a banta. Yes, I think the radio, yes, so the Bari saayiŋ registrationoo ɲiŋ, IEC ye waatoo meŋ fo, wo waatoo ɲiŋ bii, alhamdulillah, ŋa a dati bismillahi rahmani rahim kono, ŋa a baŋ alhamdulillahi rabbil alamin kono bii. Muŋ ne be ke la i la yaamaroo ti Gambia diŋolu ye mennu ye a loŋ ko voters card be i bulu saayiŋ teŋ? Muŋ ne be ke la? Sidi, foloo foloo m be Latrikunda Sabiji constituency, m be i tentu la baake. Daameŋ to a loŋ ko nte ŋa registrationoo ŋa a conduct jee le, as constituency campaign manager. N na moolu la dookuuɲaa beteyaata baake. Because ŋa a je ko n na chairman baa Faji Kunda, Momodou Jabi, a la dookuwo beteyaata, chairman baa Karamba Marena, i concentrate 100% on the registration. Bari n ye meŋ fo, komi moolu registerta already. Meŋ be keriŋ, ŋa meŋ understand this time, UDP, niŋ i ye a juubee dimbaatiyolu, musoolu keelu to, i ye i la dimbaalu bee le register. Sidi Njai ye a la musoo register, aniŋ a la family bee. Kamara Baa wo ɲoŋ, Paa wo ɲoŋ, nte wo ɲoŋ. Meŋ siyaata alifaalu faŋ kono, niŋ i ye i register, i ka voters card kafu ɲoo ma le ka a soroŋ kunewo kono. Wo siyaata alifaalu kono baake. Wo keta le meŋ siyaata, i ka voters card ɲiŋ, i ka a taa le i ye a kafu ɲoo ma, i ye a maabo. Bayiri ko just few months to come, puru ɲiŋ kamara kartoo ye fayi. I maŋ lafi puru voters card ɲiŋ ye kumukumu. Woto ka meŋ fo banku diŋ toomaalu ye, mennu ye a loŋ ko fondinkelu meŋ be i faŋ bulu, i ye a taa i ye i la register, let them take control of them. Anduŋ i si a loŋ ko, niŋ moo le be ɲoo la meŋ be desperate le, anduŋ a be mansakundaa le. Bii bii laa la any dubious act, kuu wo kuu niŋ ate si a ke noo, luwaa maŋ ɲapi i buloo kaŋ, i be a ke la le puru i be tambi la ɲaameŋ kaŋ jooyaŋ the next 5 years. Wo kamma la hani ate si naafuloo miliyoŋ suuɲaa noo, i be a suuɲaa la le puru ka a juubee i be a la kartoolu saŋ na ali bulu ɲaameŋ. Puru ka ntelu niŋ alitolu bee la saama ka a kasaara. You understand? Woto saayiŋ i be beŋ ke la bii karta sannaa meŋ be kartoo tiɲaa la ɲiŋ bankoo kaŋ, wo mu Adama Barrow niŋ a la NPP dammaa le ti. Because i be daameŋ i be silandiŋ. They completely know. Ne Gambia diŋolu, niŋ i ye a je Adama Kalo a ka a fo ko moo bee register from all over the world. I bota daa wo daa. A ko niŋ i ye Seereer kaŋ fo finta, i ka a fo le ko Joola, Senegal ko le mu. A ko niŋ i ye Joola fo ko bota Casamance. Niŋ i ko ite ko Fuloo le mu. Jumaa le ka wo fo? Wo le ɲiŋ yitandi, wo ka bo Adama la daa kono. Wo le ɲiŋ yitandi ko Adama be yitandi to the rest of the world. Aniŋ civil society organization meŋ fanaŋ be Gambia, let them mark themselves. I ka Adama la kumoo lamoyi. Adama la kumoo la complete desperate moves. Ka a yitandi ko a jikilateyita. A jikilateyita le. Gambia diŋolu to, pure Gambia diŋolu to. Because Gambia diŋolu ye koo dii a la le. Because Fuloolu mu Gambia noo le. Joolaalu mu Gambia noo le. Yes. Seereerolu mu Gambia noo le. Suruwaalu mu Gambia noo le. Yes. Bari Pa Sonko ye meŋ fo, n ka meŋ senendi, a maŋ ke ntolu la kuma ti. Yes. Republic of the Gambia, Gambia bankoo meŋ ye a loŋ ko a niŋ a la bundaa le. Wo le ye a yitandi ka a fo ko luntaŋo meŋ ye a loŋ ko i maŋ i la status, i maŋ a regularize, ite te kayitoo taa noo la. Woto niŋ President of the Republic ka kuwo sembe tuya, moolu ye paree de. I ye i la kartoolu muta i buloo la, bamba. Yes. A jate kuwo bee la. IEC fanaŋ ka i tentu ka i jayi ka a fo ko registration is closed for today. I ye a make sure ko mennu be institution o kono, i kana duniyaa dammaa juubee, i silaŋ Ala la. Yawmal kiyamati baayi la doo kunna. Hadamadiŋ wo hadamadiŋ be danku la Ala la kumandiroo la le. Niŋ kiitiyo le be i ma, i be bundaa wo bundaa to, moo kana soŋ feŋ ye jari i ye. Gambiyankoolu la ŋaniyoo meŋ ti meŋ siyaata, i ye wo buruka tapalee maaɲaalu la. Wo mu yaamaroo ti meŋ ye a loŋ ko m be a dii m baadiŋolu la, m be institution meŋ ye a loŋ ko ŋa i respect le, n na party leader la yaamaroo to, nduŋ ŋa i trust le fanaŋ. A baraka. Thank you so much, Mr. Mbye. Pa Sonko ŋaneya. Bari fondinkewo le mu ti. Aduŋ, Gambia na statistics ye ɲiŋ yitandi le ko 65% of the Gambian population a bee mu fondinkewolu. 100 wo 100, siidulaa 65 a bee mu fondinkewolu ti. Fondinkewolu jikoo sotota ko i fintita le aduŋ i ye voters card-o ɲini. I be muŋ ne yaamari dii la fondinkewolu aniŋ the party leader, the Right Honorable Ousainou ANM Darboe? The last press conference, a ye kuu le yitandi jee, a ye kumakaŋ ne fo jee, kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko Gambia diŋo bee ɲanta a loŋ na le, aduŋ i bee ɲanta a moyi la. A ko, "I want to transform Gambia into a capable state." Haa, puru Gambia ye a faŋ noo. Gambia ye dunoo keta ɲaa wo ɲaa, Gambia ye a faŋ dunu noo wo dunoo la. A ko, a lafita ka Gambia transform, wo le mu wo ti ko, ka Gambia ke possible, capable state ti, feŋ wo feŋ ite ye a miira. Gambia diŋolu ye laa ɲiŋ na, i ye a je, i ye taama yaa ɲiŋ na ko, a si soto noo jaŋ ne, aduŋ a be jaŋ ne fanaŋ, aduŋ a si ke noo le. Muŋ ne be ke la yaamaroo Thank you once again, Sidi. I la wo ɲininkaaroo kummaayaata baake. Baawo niŋ i ye fondinke kuwo maa, nte be fondinke kuwo doo ne to. Moo wo moo ye Pa loŋ, i ye a loŋ fondinke kuwo. Because when you talk about Pa, you talk about sports. Definitely, wo le mu tooɲaa ti. Fondiŋ kewolu ɲanta le ye i daa ke politikoo kono. Sako UDP la politikoo. Sako UDP kono. Very good. Baawo niŋ fondiŋ kewolu le ɲanta ke la saama alifaalu jooseeyilaalu ti. I ɲanta le biriŋ bii i ye a karaŋ. I ye a noo, i si a je, i si a loŋ. I ye a loŋ niŋ i be kuwo kono, i maŋ a noo, i maŋ a faham, i be meŋ kono, i maŋ a loŋ, i buka labaŋ i taadulaa loŋ na. Wo le ye a kendi fondinkee jamaa be siiriŋ banta, they are drinking, you know, ataa in ataa vus. I ka a miira ko politikoo maŋ beteyaa. Politikoo niŋ a maŋ beteyaa, politikoo ɲaadii le maŋ beteyaa? Nte ŋa politikoo meŋ je United Democratic Party kono, wo mu politique le ti meŋ ye a loŋ ko a nte konoo faa la. A very decent politic. Baawo UDP la party leader, i banna buuɲaa faŋo, i banna respect. Aniŋ fondinkee le si yaamu a be yaamari la. Wallahi. A buka feŋ feŋ fo i ye meŋ ye a loŋ ko meŋ be i la saama kali la. I la saama be soto. In fact, ite ye wo doo fo, but let me tell you another one. A ye meŋ fo doolu ye mennu ye a loŋ ko they said they are a football team. They have now joined UDP. A ko i ye ko, okay, that's very important. A ko i ye n sonta wo la, n kontaanta baake, n jusoo la. A ko i ye bari, n be kuu doo fanaŋ feere la meŋ be ke la after your sporting career. I la moo ɲiŋ alifaa. After the sporting career. After the football, you know, jee kummaa baata. Footballing career. A ko i ye ko because waati le bi naa la meŋ ye a loŋ ko i semboo te footballoo noo la koteke, hani a diyaata i ye. A ko i ye n ɲanta meŋ ke la wo le mu, ŋa kuu doo fanaŋ parendi ali ye, ali kamma, ɲiŋ kamma. Niŋ wo semboo banta footballoo karoo sila, i si a je, bon, baluwo be continue la le. If you go up to 35, 37, 38, 39 years, you cannot play football again. That's quite right. Silaŋ i la siyo toomaa meŋ to jee, fo i ye feŋ ne fanaŋ muta. Ko fondinkeelu ko, ali naa naŋ ɲiŋ patiyo kono. Niŋ ali dunta ɲiŋ patiyo kono, kuu dantaŋ be jee, ali be wo soto la, ali nene te nimisa la wo la. Bari example dii baŋ, because ka a fo fondinkewolu ye ali naa naŋ ɲiŋ patiyo kono, patiyo ye feŋ ne ke fondinkewolu ye already. Exactly. Palaasolu la karoo la. Exactly. Elected positionolu lelu mu baŋ? Very good. Executive positionolu lelu mu baŋ? Very good. Patiyo kono wolu yitandi baŋ? Very good. Hani ite Sidi Njai faŋo, you can be an example. Thank you. Thank you. Palaasolu be i bulu UDP kono. You know, i ye Kemo Bojang ɲolu jiibee. Fondinkee mereŋolu le mu. Look at Fulus Drammeh ɲolu. Wolu ɲiŋ bee mu fondinkeelu mennu ye a loŋ ko UDP ye palaasolu le cika i ye a dii i la, palaasi horomariŋ buuɲaariŋ baa ɲiŋ bankoo kaŋ. In fact, Kemo is a nominated councillor representing youths of KMC. Anduŋ dindiŋ, Kemo si ma 26 years faŋo si. A maŋ a soto. Kemo Bojang. Kemo Bojang. So i be a je la fondinkewo, Sidi, n ka kuma doo fanaŋ moyi n na party leader la. I ye a loŋ bii ŋa a fo n na meeting doo ko, Ousainou mu leader ti meŋ ye a loŋ ko, luŋ wo luŋ niŋ a siita, i ka karaŋ kutoo le karaŋ, i na mina, i ka kuma kutoo le moyi, i na mina meŋ moyi. Nafaa la, ɲaatotaa la, yiriwaa la. Niŋ i niŋ a ye tiiɲanta ɲoo kaŋ, i ka a je mankutu le la meŋ ye a loŋ ko a ka ke karaŋ kutoolu ti. Woto wo ye a tinnandi, fondinkeelu be kuu wo kuu to, Ousainou ka tara wo to. That's quite right. Woto m be bankoo fondinkee, m maŋ a fo KMC de. Bankoo fondinkee bee, m be i bee kumandi bee naa kafu UDP ma. Musulaa to kelaa. Musulaa kelaa, fondinkee laa, fondiŋ musulaa bee naa kafu UDP ma. Kuu dantaŋ be jee niŋ i kafuta UDP, i nene te foo la. Ali si horomoo soto, ali si ɲaatotaa niŋ yiriwaa soto UDP kono. Ka i la ɲantoo soto. Bankoo kaŋ jaŋ, i be i la ɲantoo soto la patiyo kono, ka a je ko ite mu fondinkewoo le ti. Anduŋ niŋ i lafita londoo la, i si i lafaa londoo la, meŋ ye a loŋ ko a si i la baluwo soto fo janniŋ ilaa yawmi. Thank you so much. UDP le ka ɲiŋ ke noo. Woto Gambia fondinkeelu, ali naa ali la patiyo fele, anduŋ Ousainou ka to ɲiŋ fo la ko, fondinkeelu, ali naa ali la patiyo keetaa. Ntolu be keebaa kaŋ ne. Fo moolu be ka ɲiŋ kumandiro moyi, Sidi. Obviously. Woto ɲiŋ keebaa maŋ haasidiyaa, a maŋ selfish fo puru ɲiŋ bankoo diŋolu ye. A be kuu wo kuu to meŋ be ɲiŋ bankoo samba la ɲaato. Fo a be ke la ɲaa wo ɲaa le ɲaama, bari feŋ feŋ ne be ɲiŋ bankoo samba la ɲaato. Ɲiŋ ne ye a tinna a pareeta ka first bullet taa. Ɲiŋ ne ye a kinnandi a kuŋo farata. Ɲiŋ ne ye a kinnandi a ye i la mile two. Ɲiŋ ne ye a kinnandi a foota a la naafuloo la. Ɲiŋ ne ye a kinnandi ko i be a la baa sansaŋ kemba soroŋ na. Ɲiŋ ne ye a kinnandi i ye feeree bee daa a kamma puru ka a je ko, ka a sindi noo, bari a ko hani fo. Gambia bon. A baraka. Thank you so much, Pa Sonko, thank you. Wandi Femba. Bari m be ɲiŋ yitandi la ali la ko UDP platform wo le mu ɲiŋ ti, ɲiŋ mu Gambia bee la platform wo le. Line o be kandiriŋ doroŋ. So fo n si callersolu fanalu doolu taa. Bari caller, moo wo moo be call ke la, ŋa i hake daa. Because muŋ ne be jee, line olu be over kandiriŋ. Ali ye a loŋ ko UDP waatoo siita le. Bee ŋa a loŋ ko, definitely Gambia la jikoo mu UDP le. Aduŋ wo jikoo ɲiŋ be maabee la le. Bari Mister Mbye, m be call la, m be meŋ ke la, I will contact, m be diyaamu la Old Badibou, ŋa waatoo lafaa. Hello? If we can have 2 hours, we will rather go for 2 hours. Hello, assalamu alaikum. Bye. Banna Njai, Banna Njai. Yoo, i ni baara. Bari Kamara, baake jee le de. Fata buka diyaamu. Kamara, a be dookuwo le, a be live le, a be live le, a la page o to. A baraka, a baraka, a baraka. Yoo, ali naata ali ye ali konkondi ɲaama, a be diyaamu. A baraka. Thank you. Yoo, na patiyo Ala maa ɲiŋ ke ɲaa ti. Amiina, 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 amiina. Ala maa sawoo ke la, ɲiŋ ŋa doolu fanaŋ fo i ye duŋ kaatu a be kandiriŋ. A baraka, a baraka, a baraka, a baraka. A baraka. Kamara Ba. A baraka. Callers-olu fanaŋ, because a ka beteyaa le. Yeah, it's good. Yes. Sidi, I want to come to one point. Okay. Janniŋ another caller. Janniŋ call doo be naa, yeah, sorry, we have a call. Okay, bismillah. Hello. Afa, mobile talaa domandi. I la radio. Radio talaa. Njaay, Njaay, Njaay. I niŋ baara. Ameni. Alhamdulillah. Wallaahi, maa niŋ ɗum faamata man sa, ni Mr. Mboup. Mr. Mboup. Mr. Mboup, i tooɲaa la. M be kontaani, ali be nasaaroo faŋo ŋa kuntu le baŋ, wallaahi kontaanita. A baraka, thank you. Wallaahi, wo tumoo ali ka programme o ke, 90, Sen FM, Sen FM. Yes, a baraka. Sen FM. Thank you. Baraka. Kontaan baake. A baraka, okay. Kontaan. Yes, Mr. Mbye. Yes. Sidi, komi ka a fo ko doroŋ, United Democratic Party platform be wo le to ka bankudunkoo bee masa, ka a fo ko Ala la laɲinoo meŋ keta bankoo kaŋ. A keta ko turubaadoo meŋ feeta, a semboo warata baake. Yes, yes. A ye tiɲaaroo ke dulaa jamaa to, bayiri be air to. Ka a fo ko party leader la concern lem. Wallahi. Alhaji Ousainou ka kumboo Gambia le. Wallahi. Alhaji Ousainou, komi Pa Sonko ye meŋ fo. Alhaji Ousainou ka baluu Gambia le, a baluuta Gambia le. Hello, salamu alaikum. Kuu wo kuu naata Gambia kono doroŋ, a ye moolu toora, a ye Ousainou toora. Mr. Mbye, ɲiŋ caller. Bismillah. Yes, hello. Yes, caller. Caller. Hello. Hello, salamu alaikum. Bismillah, caller. Radio talaa. Hello? Ok, la radio talaa, Sidi, ate maŋ naa noo. Hello? N ka i moyi le. N be kontoŋ na. N be kontoŋ na baake. Suwoolu le. Bee bi jee, jumaa lem? Naam. Jumaa lem? Yes, Mr. Mbye, a la line le, okay. Maybe, Sidi. Ɲiŋ alandaari kuwo ɲiŋ. Alandaari kuwo ɲiŋ, ka a fo ko National Executive bee, bankoo moolu bee moyi la le, ye fenkoo faŋo bondi le. Ka kibaaroo yitandi ka a fo ko ye niisuloo meŋ soto kuwo la. Duŋ ŋa a loŋ party leader National Executive miiraloo be a la. Ate fanaŋ ka a juubee, ŋa a loŋ a be futa la moolu ma ɲaa wo ɲaa ɲaama le. Pour que a fo i ye hakketo, ali masa. Après bankoo moolu fanaŋ si a loŋ ko United Democratic Party maŋ ke mansakundaa ti de. Bankoo la rankeesoo, a be meŋ bulu, hani a ka taa domoroo la, fo Mankamang Kundaa la, fo mintoo le baa. So bankoo la keesoo be ate le bulu as at now. Yoo, bari n lafita kuma kiliŋ fanaŋ buttress la. Komi Pa ye a fo jaŋ, fondinkeelu. Fondinkeelu ye a loŋ ko the composition of United Democratic Party. Dukaree, i kana lamoyiroo ke, i ye a loŋ ko tooɲaa, Ousainou ye wo le ke le sanji 25. A loota le. Partiyo la composition o, niŋ i ye a juubee, moo meŋ be ko Oli Dibba Wada, international diplomat, expatriate, meŋ ye a loŋ ko a ye duniyaa bee le taama, londoo be a la, Gambia diŋo lem. Niŋ i ye a je a naata a la londoo feeroo dii UDP la, a ko saama be jee le. N baa, n soŋ ŋa ɲiŋ caller taa. Allo, salamu alaikum. Thank you. Bisimilla. Wa alaikum salam wa rahmatullah. I niŋ baara. I niŋ baara, i niŋ baara. Okay. I la fenkoo ma, i la. Ok, n be i moyi kaŋ. Ok. Ok. Ok, ok. A baraka, maybe i be daameŋ jee network ko lem problem o ti. Yes. Comme Mr. Mbye, i ye daameŋ fo a kummaayaata baake. Exactly. Hakiloo be a kaŋ, 2019, just to cut it short. Yeah. Ɲiŋ Alibala kuwolu keta nuŋ ɲiŋ bankoo kaŋ ne, party leader faŋo wulita. Yeah, yeah. Yes, hello, assalamu alaikum. Naam. Alhamdulillah. A baraka, ŋa i joo. A baraka, thank you. A ko Pa Sonko a ye n koyi, nte fanaŋ mu ɲaameŋ koyi. A baraka. Ok, Pa ye a moyi. Ok, ok. A be koo la. Ok, all right. A baraka, thank you. Thank you. A baraka, a baraka, ok, a baraka, ok. 2019, party leader, ŋa a je le Kuntaur, ka taa fo URR ɲolu maafaŋolu la. UDP ye donation baa ke ɲiŋ kuwolu la karoo la. Aduŋ UDP meeta ɲiŋ diyaamu la le ka a je ko bankoo ɲanta feeroolu ke la le. Meŋ ye a loŋ ko wo le mu ɲiŋ climate change, bayiri duniyaa la faŋo, climate change. Woto kummaata baake le. Yeah. Naa ɲiŋ 24th anniversary meŋ ye a loŋ ko wo le tambita pour disaster risk mitigation kuwolu, Komeŋ ka a ɲiŋ alandaari kuwolu be talaa noo la ɲaamiŋ. Na ɲiŋ 24th anniversary meŋ tambita deŋ, UDP ye kuu bondi meŋ ye a loŋ ka a je ko ka yiroolu jamaa tutu ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Wolu kono, ŋa a je le fanaŋ niŋ medialu teema faŋo, ŋa baadiŋyaa kuta kutoolu coki niŋ media, because UDP is media friendly. Moolu ye wo loŋ ne, komeŋ kibaaroolu niŋ a kuwolu la karoolu la, UDP ye feeroolu ke le ka a je ko ɲiŋ saŋo kono ka netoo tiri, ka netoolu la fenkoo ɲiŋ ka a plant baake, komeŋ ka a siyandi, ka i tutu, meŋ ye a loŋ ko a ɲanta siyaa la ɲaameŋ. Pa, line-olu le be busy-riŋ, ŋa ɲiŋ caller kiliŋo taa, n si naa. Allo? Allo, assalamu alaikum. I niŋ baara. Moderator baa faŋo. Ok. Barka, thank you so much. Thank you, thank you. So thank you so much, inshallah. Baraka, thank you so much. Anyway, Sidi, yes. I think, bari time ti jee. Yes. Just to wrap up, okay. M be meŋ yitandi la doroŋ, wo le mu ka a yitandi banku dunkoolu la aniŋ fondinkelu. Ka a fo ko m maŋ tara politikoo la ɲiŋ kamma la ko m be naafulu ɲinoo la jee. Alhamdulillah, UDP, niŋ Ala ye a koroosi biriŋ Alhaji Ousainou la ka jii naŋ. Hani niŋ a tara Ala maŋ n tanka la, ɲiŋ bankoo ali ye a kalaŋ ɲaa wo ɲaa, moo te wo le kono meŋ te baluu noo la. UDP diŋolu faŋo, nte ŋa mennu loŋ UDP, a fondinkelu, mennu be Alhaji Ousainou maakoyi kaŋ, including myself. Alhamdulillah rabbi, ntolu ka n na dépense soto n faŋo ye. Hani niŋ a tara maani bootoo taata 2000, niŋ kidoo maŋ faa ɲiŋ bankoo kaŋ, moolu be baluu la le. Woto m be meŋ ke la, ŋa bula tooɲaa nooma. Ajaratu Yam Secka, deputy party leader, PPP la women secretary la. Women's Bureau la women secretary ɲiŋ bankoo kaŋ PPP la jamaanoo la. A maŋ ke moondiŋ ti. A ye duniyaa loŋ ne, a ye Gambia loŋ. Aja Sukay Naka, i te wo fo la. Yamundow Yabo, i te a fo la. Olidi Bah Wata, waatoo kamma i te a fo noo la. Talib Ahmad Bensouda ɲolu. Amadou Sanneh keta accountant general ti bankoo kaŋ sanji 25 koomanto. Rohey Malick Lowe. Rohey Malick Lowe. Moolu le be patiyoo kono dukara ali kana media campaign wo le tuta i bulu. Meŋ tuta i bulu wo le radiolu aniŋ mobileolu, wo le mu i la diyaamu rawunti. Bari patiyoo meŋ ye a loŋ ko moolu ka i la naafuloo kensu ɲoo kaŋ ka i kumandi, i laata i la, wo mu United Democratic Party le ti. Woto fondinkelu si i ɲaa loo wo kaŋ, i si kayiroo sabatindi, i si Alhaji Ousainou yaamaroo jaabi. Woto moo wo moo ye Alhaji Ousainou ne kuma faama, a la yaamaroo meŋ ti, wo le ali tu jee. Kaatu Fodali ye wo le fo a ye. Fodali ko a ye ne hani n faata, keleŋo si a fo n ye dinkoo kono. Bari Ousainou, muɲa koleŋ, sabari koleŋ. Mansayaa, few months wo le be n niŋ wo teema, inshallah, niŋ Ala kitiita. Thank you so much. Pa Ngana, i fanaŋ ye wrap up, bayiri radio mu waati dookuwo le ti, yes. Yes, n lafita meŋ fo la doroŋ, wo le mu, UDP nkoolu ye horomoo niŋ buuɲaa loŋ. Ntolu buka fitina bondi moo kaŋ. In fact, meŋ be ka fo UDP ma, moolu ka suloo jiitoo le je, i buka seletoo je. No, this is fact. Yes. You know, nte namina moyi UDP nko, ate a maŋ a fo ko hani ko kuma kanjawo meŋ fo, naata UDP nkoolu le ka a fo. Walla niŋ i ka i faŋ kumandi UDP nkoolu. A fanaŋ ka i faŋ kumandi, i ka tara jooroo la faŋ. So, m be meŋ fo la doroŋ, comme n na Alpha ka a condemn ɲaameŋ, n fanaŋ be a bee condemn la wo le ɲaama. Ali ŋa ɲoo horoma, ali ŋa ɲoo buuɲaa, politics, a maŋ jara ɲoo kooma neŋ na, a maŋ jara ɲoo kuma bee fo la. Ɲiŋ waatiŋ kono, n te a senkaŋ noo la, because m buka lafi ka kumoo fo. His Excellency, ɲiŋ kuyaa baalu le keta a la, dindiŋ dindiŋ mereŋolu mennu ye a loŋ ko, dindiŋ dindiŋ mereŋolu mennu ye a loŋ ko i maŋ hani wuluu foloo. Wolu le ka loo, i ko ka kumakaŋ koleŋolu coodi a ma. Bari nte, ŋa meŋ ke, n lafita i ye a buloo seyi. Because niŋ Alpha ye niŋ Ala tu ɲoo la, wo le diminna dimin. Hani, hani, Pa, kana a buloo seyi. No, no, m batu, m batu. Dukare, kana a buloo seyi. M maŋ lafi le tiɲaa. Yes, Pa Sonko, thank you so much. Mr. Wandifa Mbai, thank you so much. Mr. Kamara Bako on Kamara Ba Official, thank you so much. Radio dookuwo mu waatoo le ti, aduŋ definitely ɲiŋ kacaa be kummaariŋ baa, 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 baake le. Woto meŋ be jee wo le mu Gambia, ntolu bee Gambia le soto. Aduŋ ŋa meŋ loŋ Gambia wo le mu ka ɲoo horoma, ka ɲoo buuɲaa, horomoo niŋ buuɲaa, Gambiyanoolu ye wo loŋ. Aduŋ UDP la karandiroo mu meŋ ti, sako dindiŋolu la karoo, wo le mu ka alifaalu horoma ka i buuɲaa. Aduŋ ŋa a miira, mennu ye a loŋ ko wolu mu UDP la dindiŋolu ti, moolu ye wolu suutee wolu la karoo la le. Especially moolu mennu ye a loŋ ko i ka i lamoyi n na alifaalu la kumakaŋo. Woto meŋ be jee, ntolu si meŋ ke noo, wo le mu n na policies and programs, waati waati ŋa a yitandi Gambianoolu la, because Gambianiŋolu ye UDP suutee le already, and inshallahu rabbi, come 4th of December, UDP will emerge victorious, inshallahu rabbi. Ali abaraka, n na lamoyilaalu, fo next Sunday. Ali abaraka. Ladies and gentlemen, you tune in to King FM Radio. Radio station in the world. In the world. Is right here, right now. Wait a minute. Hear this. 24 hours a day. We'll be back after the short commercial. Ok, baadiŋolu, saayiŋ wo Kamara Baa be taa la le, a ye la siinoo, m bataata baake le. So, ali niŋ baara baake, ali abaraka baake, fo waati doo, on Kamara Baa Official, ali abaraka, ali abaraka.